ráðherra, ágætu fundagestir. Velkomin á stoppfund samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi. Það gaman að sjá hvað margir mættir og hérna þetta ný samtök og við horfum stolt fram á við. Sjávarútvegurinn hefur breyst mikið undanförnu. Þetta orðið mjög fjölbreytt atvinnugrein og ný samtök endur spegla það. Verðmætasköpunin í dag byggir á breiðari grunni. Við nýtum tækni, vöruþróun og nýsköpun í gegnum alla virðiskeðjuna. Og samkeppnishæfni íslensk sjávarútvegs felst einmitt í þessu. Og það þess vegna sem að við byggjum dagskrána upp, eins og þið sjáu hér í dag, við leggjum áherslu á viðskipti, þekkingu og umhverfi og samfélagið. Það spennandi tímar framöndan hjá nýjum samtökum og því vil ég biðja hérna, framkvæmdastjóra nýra samtaka, stendur enda í dagskránni hjá okkur LIU, vil byggja að breyta því, þetta var að fara í prentuna að það voru stað, að hérna, bjóðan Kolbeinn Árnason velkominn á svið. Ráðherra, góðu fundamenn. Það ótrúlega gaman að sjá hversu margir hafa mætt hérna í dag til þess að fagna með okkur stofnun þessara nýju samtaka. Það kemur mér í sjálfu sér kannski ekkert á óvart því að greinin sem að við ætlum að gæta hagsmuna fyrir bæði spennandi og skemmtileg. Reyndar það svo eins og Erla svo sem kom inn á að sjávarútvegurinn svo fjölbreyttur að það kannski erfitt nákvæmlega að setja á puttana á það hvað hann að skilgreina nákvæmlega hvað í honum felst. Hinga til höfum við horft á veiðarnar, dálítið stíft. Þær eru vissulega mikilvægur hluti af sjávarútveginum, en þó aðeins hluti. Það sem að við viljum gera að reyna að sjá myndina alla, skoða sjávarútvegin í heild og ég held að ef okkur takist það, þá sjáum við samfélag sem hefur tekist að gera sjávarútveg sem byggir á sjálfbærum veiðum og þekkingu að megin stoð efnahags lífs heils lands. Í vinnunni við að setja þetta allt saman, þá töluðum við mikið virðiskeðjuna. Við viljum geta talað fyrir hönd virðiskeðjunar allrar þegar að kemur að sjávarútveginum. Við heitum þess vegna töluverðum tíma að reyna að teikna virðiskeðjuna og það verður svo bara að segjast að okkur mistókst það algjörlega. En við fundum upp virðisnetið, það kannski ágætt að fá að sjá það. Þetta sýnir kannski það hversu margar greinar samfélagsins sjávarútvegurinn í raun og veru snertir. Þið eru með þetta þannig í bæklingnum fyrir framan ykkur þar sem að við erum líka með okkar með okkar stofni við lýsingum. Eins og ég segi, virðisnetið spanna svo miklu, miklu meira heldur en veiðarnar. Virðisnet sjávarútvegurinn spannar vísindasamfélagið sem við byggjum alla okkar tilveru á, rannsóknir á hafinu. Það endurspegla vinnslurnar þar sem að fólk gerir hvað mest úr hráefninu. Þar sem að tæknifyrirtækin þróa ásamt og með sjávarútvegsfyrirtækjunum hugvitsamlegar hátæknilausnir og úr verða stórkostleg hátæknifyrirtæki eins og Marel, 3X, Valka og svo framvegis. Þetta endurspeglast í markaðsfyrirtækjunum og markaðsstarfinu. Það sem að menn reyna að finna hérna nýja markaði og greina ný tækifæri á hverjum degi. Svo vel gengur að núna fluttur fiskur og seldur í 47 löndum í heiminum, fiskur sem veiddur við Íslandsstrendur. Nú, hvað þurfum við til að geta gert það að markaðsfyrirtæki? Við þurfum flutninga. Flutninga net sem að búið til þess að flytja á öll þessir lönd afurðurnar sem að við erum að veiða hér framleiða og þróa. Nú, við erum ekki bara að moka einhverju upp og selja það á ódýrasta markaðinn. Það fer fram mikið rannsóknar og þróunarstarf. Við erum farin að framleiða og nýta miklu, miklu betur. Það afurðir sem að við erum að veiða. Og okkur telst svo til að við séum daglega brauðfæða 10 milljóna manna með þeim fiski sem veitur er hér. Þróunastarfin og rannsóknina ganga hins vegar líka miklu lengra. Við erum að búa til enn og verðmætari hluti úr pörtum af fiskinum sem við nýttum ekki áður. Góð dæmi það Kerasis sem fyrsta félagið og fyrirtækið í heiminum sem far lækningaleyfi í Ameríku út af afurðir sem eru búna til úr fiski. Við erum með Angra sem að framleiðir
fæðubótaefni og krem úr þorskroði. Þið getið fengið ykkur að súpa því hérna frammi. Við erum með Primex, nýjasta dæmi sem ég heyrði. Þar sem að menn á Siglufirði hafa snúið saman bökum í baráttunni sem að herja nú á heimsbyggðina sem offita gæludýra. Þeir eru að búa til megrunarpillur fyrir ketti. Þannig að okkur eru hérna allir vegir færir. En auðvitað byggir þetta fyrst og fremst á því dugmikla og kraftmikla fólki sem að vinnur í sjávarútveginum við að sækja hráefnið, vinna hráefnið, rannsaka, þróa og skapa vöru sem að við síðan getum búið til verma dúr. Allt þetta hefur gert það verkum að íslensk þjóð skapar meira verðmæti úr sjávarauðlindinni en ég leyfi mér að segja að nokkru öðru landi hefur tekist að gera. Ef þetta nú allt svona ljómandi skemmtilegt og jákvætt, hvernig förum við þá að því að eyða þremur áratugum í að rífast sjávarútveg svo hvað sem daglega? Svörunni því eru auðvitað margþætt. Fyrsta svarið og kannski það mikilvægasta er það að svona mikilvæg grein í hvaða samfélagi sem er hlýtur alltaf að verða undir. Ef að fólk hefur ekki skoðanir og grundvallar atvinnu við þjóða sinnar, þá er eitthvað að. Annað sem gæti verið skýringa einhver leiti er það að hagsmunasamtökin sem talað hafa fyrir þessari grein hinga til hafa verið að horfa á ofboðslega þröngan vinkil þegar greinin er skoðið í heild. Þau hafa innbytt sér af afmörkuðum hagsmunum og þau hafa beitt sér á gríðalegri hörku. Við þurfum að fara átt okkur á því að sjávarútveginn spannar óravítt svið og að við rekstur sjávarútveginn er að taka til ótal þátt á mjög mismunandi hagsmunum. Mismunandi hagsmunir togast oft á og það ósk mín að sameining hagsmunasamtaka á sjávarútveginn gerir það verkum að við getum tekið ákvarðanir á breiðari grunni. Við getum skapað meiri sátt þessa mikilvægu atvinnugrein vegna þess að það nauðsynlegt til þess að hún geti áfram haldið áfram að þróast. Við þurfum að horfa til framtíðar, greina sóknarfærin og vinna eflingu og samkeppnisfærni sjávarútvegsins á alþjóðavettvangi. Þar er hans svið og þar er samkeppnin hörð. Hluti af þessu er að sameina fyrirtæki í sjávarútvegi í ein öflug samtök, hvort sem þau starfa við veiðar, hvort sem þau starfa við vinnslu, markaðsetningu eða sölu á sjávarafurðum, nú eða þróun á einhverjum nýjum og sniðugum vörum sem að hérna geta enn og aftur aukið á verðmætin. Nú, hvernig stendur á því að við höfum náða að búa til sjávarútveg sem að er sá einn í OECD-löndunum sem að skilar tekjum í ríkissjóða í nettó? Ég held að það sé vegna þess að 1984 var tekin ákvörðun það að setja í gang kerfi sem að byggir á því að við veiðum á sjálfbæran hátt og við höfum arðsemi að leiðarljósi. Ég held að þetta kerfi demonstreri það betur en margt annað að umhverfisvernd og arðbærni eru ekki andstæðir pólar, heldur nákvæmlega hlutir sem fara saman hönd í hönd. Við eigum að halda áfram á þessari braut því að það mikilvægasta fyrir íslenskan sjávarútveg er að geta haldið því áfram fram að vera sjálfbær, að geta haldið því áfram fram að afurðurnar séu hreinar og tærar úr hreinu umhverfi og ég held þess vegna að það sé gríðarlega mikilvægt að ný samtök setji umhverfismál í öndvegi í sínu starfi. Nú, ný samtök, ég er vist komin hérna til að tala þau. Karen kjaftaði nafninu, veiðilega það fyrir mér. Flott nafn finnst mér, samtök fyrirtæki sjávarútvegi, nær yfir það sem að við viljum ná yfir. Ég ætla hins vegar að fá að kynna logoið. Þið kannski sýnir það núna. Hvað í fjandana með þetta, kunnið að spurja? Það er ekki fiskur þarna, það er ekki skip, menn þetta er ekki einu sinni blátt. Það er eitthvað að. Hugsunin samt í þessu er sú að þarna séu komnir upp stólpar íslensk sjávarútvegs hinn mismunandi svið sem saman geta myndað eina heild. Og ekki bara myndaðu eina heild saman, heldur getur logoðu verið blátt líka, það getur raunum verið með öllum litum veraldar.
Ég með lag og vídeo. Ég held að öflugur sjávarútvegur hljóta að vera markmið okkar allra. Við þurfum að skara fram úr á alþjóðavettvangi. Við verðum að viðhalda sérstöðu okkar og samkeppnisforskoti. Við verðum að framleiða fyrsta flokks afurðir. Og til þess að gera það verðum við að gera sjávarútveginn að spennandi grein sem að hefur einhverja skýrskotun í íslensku samfélagi. Við verðum að tengja sjávarútveginn inn í nám í skólakerfinu öllu. Við þurfum að tryggja okkur það að fólk sem að fer í gegnum lífið líti á sjávarútveg sem spennandi kost. Við þurfum að tryggja því sama fólki möguleika á að mennta sig á sviði sjávarútvegsins. Við þurfum að laða á okkur besta fólk. Við þurfum að hugsa menntakerfið allt sem grein og reyna að einbeita okkur að því að skapa þar einstaklinga og búa til hæfileika sem nýtast okkur í okkar starfi. Og þess vegna það annar punktur sem ég heldur sem mikilvægt að ný samtök gerir að einbeita sig að menntamálum. Í miklu víttakara mæri en gert hefur verið. Íslensku sjávarútvegur hefur einstaka sögu að segja og tækifæri framtíðarnar mótast af því sem vel hefur verið gert hingað til. Jafn mögnuð atvinnugrein og íslensku sjávarútvegur þarf hagsmunasamtök sem fylgja honum eftir og styðja. Taka tillita til breytarans og fjölbreytni. Það mín ósk að samtök fyrirtækja í sjávarútvegi geti uppfyllt þessar kröfur. Takk.